tere ilusat laupäeva hommikut, sa kuulad Big FM-i, kui sa kuulad meid raadiost ja sinu ees on saade Mida teie teeksite. Siin on Harri Parker ja Liisi Parker ja meie oleme paar, kes lahkab erinevaid teemasid läbi oma suhtekogemuse ja ma mõtlesin siin enne, kui me kahe salvestuse vahel tegime väikse pausi, et võiks rääkida seksist. Võiks täiega seksist teha ja saate. Aga meil ei ole ühtegi head küsimust tulnud, et saatke meile küsimusi seksi kohta ja siis me teeme seksi saate. Aga täna räägime enesearengust. Mis on eneseareng? Eneseareng. Mis sa arvad, mis tundeid see sõna inimestes tekitab, kes seda raadiost kuulab? Võib olla väga vastulused. Osadele võib-olla see on väga siuke, et mis jama see on. Teised näevad, et see on väga hea teekond ise endale. Aga mis see sinu jaoks on? Minu jaoks on see, et ma enam ei ela selles ainult füüsilises maailmas, kus ongi, ma ei tea, see laud siin on ja minu keha, mina olen minu keha, kõik, mis minuga toimub, juhtub ilma minu sekkumiseta, ma ei saa mitte midagi muuta ja lohisen selle eluga kaasa. See on see elu, mis oli minu elu enne enesearengut. Ehk siis vastuseks küsimusele, eneseareng on see, kui ma päriselt tunnen huvi, kuidas elu käib, milline on minu enda roll selle loomises ja ma julgen avastada iseenda sügavusi. Mis sinu jaoks tähendab eneseareng? Minu jaoks on eneseareng võime ennast arendada, olla parem, olla eilsest tublim, olla eilsest targem ja kasvada sellel teel selliseks, nagu ma soovin ja avastada maailma ka neid nurkatagusid, mis esialgu tunduvad pimedad ja hirmuäratavad ja kõike seda ja siis pärast olles nüüd kogenud seda teekonda, saan aru, kui ägedaid asju nendest nurkudest avastab ja kui ägedamaks see on elu mulle teinud. Miks ma küsisin, et mis sa arvad, mis tundeid see tekitab, et see võib paljude inimeste jaoks olla siuke jälle see, issand küll, millest nad jälle räägivad ja hakkab mingi jutt pihta. Mis sa arvad, kas inimene saab elada niimoodi, et ta üldse ei arene? Inimene areneb iga päev. Küsimus on, mis suunas ja kui teadlikult ta sinna läheneb, sest iga olukord, iga hetk arendab meid. Kuidas paari suhtes võib eneseareng mõjuda, millist rolli mängida? Paari suhtes mängib see pigem rolli sellest, mis me ka vist rääkisime siin esimeses saadetes, et kas me kasvame koos või lahku või kokku ja see ongi hea koht, et kuidas sina näed, et kas eneseareng toob pigem inimesi kokku või pigem sa avastad enda individuaalsuse ja kasvad lahku? Mul on mõlemad kogemused olemas. On olemas see kogemus, kus mina hakkasin tegelema enesearenguga ja teine pool kohe ei hakanud. Hakkas tegelikult küll, aga hiljem ja siis nii-öelda kasvasime lahku ja võt see ongi see, mida mina mõistan selle all, et kasvame lahku. Järsku meil ei olnud enam üldse midagi ühist, ei olnud ühiseid maailma vaateid, ühiseid mõtteid, ühiseid hobisid. Just kui ei ole nagu enam millestki rääkida, sest kaua sa sellest ilmast ikka räägid ja siis tekkis see, kus lõpuks tulid erinevad huvid, erinevad sündmused, kohad, kus käia, erinevad inimesed, uued ringkonnad, kellega suhelda. Ja lõpuks lihtsalt ühisosa kadus. Ja teine kogemus on mul koos sinuga, kus me areneme koos, tegeleme iseenda veel sügavama tundmaõppimisega läbi suhte ja läbi ka meie isiklike kogemuste mõlemad eraldi. Ja ma näen ja kogen, kui ägedasti see tegelikult lennutab meid paarina. Et kui ägedaks saab see paarisuhe minna läbi enesearengu. Aga kas see lahku kasvamine, kas see tuleneb sellest, et inimesed tekib ka erinevad huvid ja asjad või see pigem tekib sellest, et nagu, see partneri arened on ikka see mõttetu, ta ei viitsi endaga tegeleda nüüd, kus sa oled avastanud nii palju maailma ja kas see on ka võib-olla asi, mis näiteks võib takistada mõnda inimest sinna sisse vaatamist. Sest me areneme nagu iga päev, me käime koolis, me käime tööl, me iga tööl avastame, isegi me teeme sama asja, me võime avastada uusi asju. Aga see eneseareng, see sõna väga tihti nagu inimeste jaoks ongi see, et nad ei taha sinna vaadata ja see võib ka olla olukord, kus ei taheta vaadata selleks, et kardetakse, et see muudab elu liiga palju. Ma enda kogemusest võin öelda, et minul ei olnud seda mingit hinnangut, seda alvustust seal, et tema nüüd ei arene ja tema enam pole minule piisavalt hea. Ma lihtsalt tundsingi seda, et see ühisosa kadus ära. Näiteks läbi selle, et ma ei saanud enam jagada seda, mida ma kogen kuskil. Ma käisin kuskil, ma ei tea, ekstaatilise tantsu peol või meditatsiooni ringis ja siis kuidas sa jagad seda kellelegi, kes tegelikult tol hetkel ei mõista seda teemat või ei kõneta teda, võib-olla teeb veel nalja selle üle, Ja jällegi, et ma tahan hästi, et see oleks nii kristallselge, et me ei süüdista oma minevikust ühtegi inimest, ei kaaslastega, vanemaid, ükskõik mida nad on elus teinud, sest me kõik anname oma parima alati. Selles ma olen nagu siiralt veendunud. Et pigem jah, vastus on see, et seal ei ole see, et ta pole enam mulle piisavalt hea, vaid just see, et ei ole enam ühist
aga kas see tulebki nagu see ongi see koht, kus me oleme siin rääkinud ka koos eraldi tegemisi, et väga tihti, miks minu arust nagu koos tegemine on alati nii palju võimsam, ongi see, et on samad jututeemad. Et kui see on ka see, miks mulle meeldib see mõte, et sa tuled, hakkad minu ettevõttes mõnes mõttes, mida tegelikult sina oled juhatuse liige seal, et siis sinu ettevõttes nagu reaalselt tööd tegema, et see ongi see, et me oleme siis nagu ühes suunas ja meil on rääkida sel teemal, meil on nagu asju, mitte ei ole ainult lihtsalt nagu, et kuidas päev läks või see ongi siin nagu unistada tulevikku nagu ka ettevõtluse koha pealt või mingites muudes valdkondades, et see energia on nagu väga pidev tegevus. Mina nüüd, mul on tegelikult väga vähe olenenud, ma nagu sellises maailmas alates 2019 või 2018 lõpp, kui ma hakkasin esimest korda raamatuid lugema, nagu, mis nagu saaks lugeda enesearengu raamatuteks, et siin väga efektiivse inimese 7 harjumust ja 12 asja, mida koolis ei õpetata või siukest asju nagu lugema, mis mõne jaoks on nagu võib-olla ongi väga hea raamat ja nad ei mõtlegi selle peale 2 korda või nagu see Simon Sineki Alustada miks ja et need osad on lihtsalt nagu äriraamatud või mingid siuksed, aga tegelikult see kõik on ikkagi eneseareng. Lihtsalt küsimus ongi, mis tüüpi raamatud me loeme, mis tüüpi kursustel me käime. Et mis sinu jaoks on nagu olnud kõige olulisem asi selle juures, mille järgi sa otsustad, kas sa valid, kas sa arened nüüd selle järgi või ei? Ikka see sisetunne. Jälle siuke tundub umbluu vastus on ja. Aga mida rohkem ma olen valinud seda aega astuda sellest argimöllust kõrvale. No ärme lähme sinna, et ma ei tea, sa pead mediteerima iga päev. Ma kas või võtan endale selle 5 minutit igal hommikul enne, kui ma tööle hakkan. Ma lihtsalt istun. Kas teed assiga või niisama, aga ma lihtsalt olen, vahet pole, mis väljas toimub ja püüan võimalikult vähe mõelda. Lihtsalt mõtted ikka trügivad pähe, mis seal tänases päevas teha tuleb ja mis kell peaks kuskil olema ja nii. Ja vaat selline endale aja võtmine on loonud nagu sellist ruumi sellele, kus mul on võimekus ära tunda, mis on tegelikult minu jaoks õige sellel hetkel. Ja see annab siis vabaduse valida, et see kas on mulle või ei ole mulle. Pereäri on muidugi täitsa teine teema, sellest üks ka teinekord teha kindlasti eraldi saate ja ma arvan, et see tuleb ka külalistega saade kellegiga, kes on seda palju rohkem ja palju kauem teinud kui meie. Aga et täna võib-olla sinna ei lähekski, aga just see sisetunde järgi ära tundmine, et see on mulle või see ei ole mulle, siis ma olen teinud valikuid ka, mis nagu alguses tundub, et on mulle ja siis ma saan aru, et päriselt ikka ei olnud, aga see kogemus ei ole ka vale, sellepärast tol hetkel oli tunne, et seda oli vaja ja sealt oli midagi võtta, aga ärme keeruta ja räägi mingit ümmargust juttu. Näiteks, kui me saime kokku, siis minu jaoks oli tohutu põnev, kuna sa oled minust ikkagi päris mitu head aastat noorem. Ja see saade tuleb ka ja usun, see tuleb ka külalistega. Nii et püsi aga lainel iga laupäeval või küll kell 11 siin samas Big FM'is või siis vaatad meid YouTube'i kanalis. Aga tagasi tulles sinna, siis need kohad, kus ma olen valinud nagu selle enda tunde järgi ja saanud sealt mingi kogemuse, siis mida rohkem ma seda elu nagu julgen avastada, seda rohkem ma saan aru, et jah, vahest ma lähen nagu kuskile mingisse arengu kohta siukse ringiga. Ma pean tegema mingeid imelikke asju läbi selleks, et jõuda sinna, kus ma tegelikult jälle avastan midagi uut enda kohta. Aga see ei ole mitte kunagi vale ja areng toimub päriselt kogu aeg, aga see ei ole nagu see, see on see koht, mis teeb see sõna võib-olla nagu vastumeelseks või ära lörtsituks, et see eneseareng tähendab seda, et sa loed raamatuid ja sa käid mingi kursustele, siis sul on mingi guru ja ma ei tea, sa tahad mingi mediteerima iga päev ja see ei ole üldse see, mina näen seda nii, et see on lihtsalt see, kuidas me isiksusena kogu aeg nagu küpsen, julgen rohkem avastada ja jälle proovida ja teha uusi asju ja vaadata, mida see minuga teeb. Mis su küsimus oli, ma ei mäletan. Kes seda on teab? Aga tulles tagasi korraks, mis see enesareng on, et nagu tõin siin välja, raamatud tegelikult saad olla enesareng. Koolis käimine, kui me läheme kas või tavalist ülikooli, mina õppisin kunagi mehhatroonikat, siis nii bakalaureus kui magistrikraad, siis see on ka tööta enesareng, aga väga tihti see sõnadega on teistsugused kursused. Millised nagu, kas see kursused, meditatsiooniringid, jooga, mingid siuksed asjad, kas need käivad ka sinu jaoks, et mis on see praktiline enesareng, kui inimene nüüd mõtleb, et tegelikult see enesareng tundub päris äge, et siin saab nagu, ma jagasin rohkem värvi oma ellu, ägedamat ellu, et tahaksin minna enesarengule, siis nagu mida ta tegema peaks? No algatuseks võib või mida sina tegid? Mida mina tegin, siis minu jaoks tõesti oli, alguses oli üks joogaklass, kuhu ma nagu pooljuhuslikult sattusin ja nii, aga tead, see on ajaga muutunud, aga mis on jäänud, ongi see endale aja võtmine, nüüd ma lihtsalt olen, kui ma käin näiteks üksinda looduses, ma olen vahest seal lihtsalt rahulikult, ei tee midagi, ei kuula midagi, ei mõtle midagi,
lihtsalt jalutan ja olen ja see olemine on see, mis on tegelikult minu jaoks on nagu kõige suurem selline edasiliigutaja olnud. Aga mida ma enne rääkida tahtsin selle vanusevahega seoses oli see, et kuidas ma olen valinud nii-öelda seda, mis ma pärast sain aru, et ei olnud päris mulle. Minule tundus hästi põnev, kui me saime kokku, see sinu maailm, et sinule maailmas oli hästi palju inglisekeelseid erinevaid kursuseid ja välismaa koolitajaid ja siis Tony Robbins tuli läbi sinu minu ellu ja Eric and Meetsi kursused ja siis ma hüppasin sinuga muudkui kaasa sinna ja hästi tore oli neid teha koos, aga ühel hetkel ma sain aru, et see ei ole see viis, kuidas mina tahan nagu, et see ei ole minu viis, ei ole online kursuse saatel hüpata öö läbi Tony Robbinsi koolitusel näiteks on ja kui me käisime seal koha peal London, seal Inglismaal, siis see oli väga äge kogemus ja kuidagi võt sealt ma sain nagu selle kogemuse, et jah, ma valisin algul arvates, et see on mulle, tegelikult selleks, et teha sinuga koos, ma tulin kaasa sinu õhinaga ja ma sain sealt hoopis selle kogemuse, et see ei ole minu jaoks. Et see kõik on eneseareng, ükskõik mis me iga päev teeme või millega me toimetame. Aga räägime sellest paarisuhte kontekstis, siis mida me oleme siin kahekesi läbi teinud nende viimaste aastate jooksul. Me oleme siin erinevad kursused ise teinud, mõningad kohas oleme läinud niimoodi, et sina läksid ees ja mina tulin paar aastat hiljem järgi. Ja mina tegin otse lahti Holistika Instituudiga, tegin siis aasta ise endale peale seda, kui ma palgatöölt ära tulin ja mul oli täitsa vaba aasta. Ja no see oli mega kogemus selles mõttes, et igasugused lapsepõlve haavad ja traumad ja mis seal kõik olid veel, et ma tunnen, et see oli nagu, ma lihtsalt sain nii palju nagu endast välja seda, mida ma taagana kaasas vedasin ja mis tegi mind nagu iga päev kurvameelseks ja murelikuks ja ma ei julgenud elada õieti ja kuidagi see, ja siis tuli Harri järgi. Ja minu jaoks see aasta, kui ma lõpuks sinna jõudsin, oli imeline aasta ja mitte sellepärast, et see aasta oleks väga imeline, vaid see, kui ma jõudsin. Et see sama õnnelikkus ja kõik see, siis tegelikult need on ühed ägedad emotsioonid, aga tegelikult on väga hea jõuda selleni, et jõuda rahusse. Et minu jaoks oli väga palju rahu, sest ma sain lahendatud nii palju ägedaid või mitte nii ägedaid teemasid, aga see ma lahendasin, see oli väga äge. Sind olid samamoodi lapsepõlvest, on ju? Osad lapsepõlved, osad olid minu enda elu loodud täiskasvanu east tehtud valikud. Aga need niisugused baasasjad on ju, kas me võime nii kokku võtta need mõlemad selle kogemuse pealt, et me võtsime seal selle aasta ja tegelesime süvitsi nende mingisuguste ütletakse baashaav on ju, mingisugune selline mingid uskumused ja asjad, mis nagu vedasid meid nii-öelda alla ja ei lubanud seda elu nagu täiel rinnal nautida, sest kogu aeg oli mingi hirm, mingi mure. Saab seda nii kokku võtta? Mingil määral küll. Minu jaoks tegelikult on palju lihtsamaks nagu see sama teema, mis ma rääkin siin nagu nuppudest. Et kas me üksteisel on päästikud ja nupu, mida me vajutame, me ärritume või mingi asi viib meid ennast välja. Siis seal reaalselt aasta iseendale ongi iseendaga tegelemine ja nende nuppudest lihtsalt juhtmete väljavõtmine, et meie nupud ei teeks mitte midagi, sest lihtsalt see rahu, see chill, see lihtsalt nautida elu. Et see on nagu see, mis nagu sellega tõi. Ja see on ka see koos, kus sina jõudsid teisaastasse, mina lähen nüüd teisaastasse. Et nähes, et see minu jaoks nagu kõige üks struktuursemaid viis on, kuidas nagu tegeleda nii enesearenguga, sest see kooli asutaja, kes Holistika asutas Marina, ta ütles ka mulle, et ma rääkisin talle, et kui väga äge mulle on just meeldinud see struktuurne. Ta ütles, et kui tema struktuurne inimest, temale peab süsteemid ja asjad meeldima. Et seal ei ole seda võib-olla nii palju loovust ja voolavust, aga sul on paigas struktuur ja mille tulevad seda süsteemselt lahendad iseennast. Ja minule kui insenerile ja ajule oli see ülimalt hea. Aga kuidas sinu jaoks kui looval inimesele on selline vahepeal süsteemne lähenemine ka kursustel vaatate tihti ongi? Absoluutselt väga toetav. Seda enam, et kui ise olen rohkem selline, kes ei taha nii väga struktuuri võib-olla järgida igapäevaselt, vaid pigem elangi selles, et hommikul vaatan, mis täna teen on ja see on ilus unistus iga päev, seda praegu ei vali. Aga igal juhul see struktuurid on alati olnud abiks. Aga selle arengu pealt, et ühe pealt me oleme mõlemad koos arenemine on äge olnud. Aga mis juhtub, kui enam partner ei arene? Kui ta loobub kõigest? Lihtsalt käib iga päev sama töö. Mida see tähendab, et loobub kõigest? Ei hari ennast enam, ei arene, vaid äkki iga päev lihtsalt nagu, et kui me rääksime, et küll iga päev tööl arendab, aga see ikkagi ei ole selles tempos. Tead, mul on see tunne, et kes juba on läinud selle enesearengu teele, et seda vist väga keeruline, et selline olukord üldse tekiks. Aga siin ongi hea nüüd endal mõelda, et kas sina, kes sa kuulad meid, arendad ennast ja mis moodi sa arendad ja kus sinu partner seda teeb. Ja sellest lähtuvalt ei pea midagi muutma, aga vahepeal teadvustamine on enda puhul hea ja see ongi see koht, et võib-olla kui te veel ei tegele millega,
äkki võtta mingi asi ette. no see on siis, kui ikka elus mingi asi reegelt pinda käib. Päriselt, kui sul on nagu iga nädal mingi samal teemal tüli või no vaata see mingi okas, mida ei suuda nagu ära lahendada, ütleme siis see nupp. Siis minu jaoks on põnev koht ka see, et kui teine tegeleb mingisuguse, ma ei tea, sa käid kuskil retriidil või tõesti kas või seal holistika moodulis oled 4 päeva seal süvitsi endaga tegelenud, see ju käivitab ja vallandab igasuguseid protsessi, sealt võib igasuguseid emotsioone tulla, sealt võib teine kaaslane võib tulla koju mis tahes olekus, ta võib nutta, ta võib olla vihane, ta võib olla endasse tõmbunud, ta võib lihtsalt lobiseda, mina olen rääkinud nagu vahet pidamata vist, ma ei tea, tund või 2 teinekord, kui ma mingi enesearengu avastuse teen, siis see paari suhtes nagu nii oluline ka, et kui seda teed ikkagi koos käiakse, et siis tuleb jälle mängu see ruumi hoidmine ja see, et teine siis saab olla oma selle protsessiga, ükskõik kus ta siis parasjagu on ja see ei tähenda üldse seda, et sa elad selle teise peal välja, et ma karjun sinu peale või süüdistan sindu, et näed, mul on nüüd nii halvasti, vaid et ükskõik, mis mul toimub, siis mina sinuga koos olles olen alati kogenud seda, et sa kuulad ära, sa hoiad ruumi, sa ei hakka, ma ei tea, parandama seda asja, vahest hakkad ka, sellega me oleme ka tegelenud, et siin on nagu hästi hea, et minu kogemus on see, et kui ma tahan jagada mingit sellist protsessilist asja, et käisingi kuskil, ma ei tea, joogalaagris ja 3 päeva seal küpsetasin ennast ja nüüd mul on mingi valgustunud ja mis ma kõik näen, et siis ma ütlen ette sulle, et kuule, kas sa kuulaks mind praegu lihtsalt ära või ma siis ütlen ette, et ma tahan nõu või mis iganes, et see nagu vaata loob selle pinnase, kust pealt me saame suhelda, nii et teine ei lähe siis kaasa selle mis iganes asjaga, mis teisel toimub. Aga see ongi see koht, kus kui me rääkisime need koos eraldi tegevustest, siis see samad enesearengu puhul ka see koos eraldi, et tegelikult need ei pea olema samad asjad alati, et meie puhul ka ei ole olnud samad, et me oleme erinevad asju ja mingil määral see suund, kuhu me oleme nüüd viimasel ajal liikunud, on natukene erinevad. Aga samal ajal see filosoofia, me tegelikult lõppkokkuvõttes kõik, mis asjad keegi räägib kuskil, lõpetab ikkagi sellega, et kõik räägib sama asja. Alastas Joe Dispensast, lõpetas Alex Hormoziga. Nad tunduvad täiesti erinevad inimesed, üks paneb tõk-tõk, tan-tan-tan-tan, teine on nagu chill, rahulik. Vahepeal see on Tony Robbins ka, kindlasti inimesed on kuulnud, kuidas tema nagu väga aktiivselt kõike, mis hääle kõige sellega ta räägib, eks ju. Aga tegelikult lõppkogus kõik räägid ühte asja. Aga mida mina olen märganud selle juures on see, et inimestel on erinevad viisid asju kuulda ja mõista. Ja lugeda ja mõista. Ja selle tulemusel ongi need allikad, mida me kasutame. Võib-olla ongi pead inimesed erinevad olema, et see jõuaks kohale. Sellepärast, et muidu on raske mõista. Aga see sisu on tegelikult kõigil sama. Ja see on nii hea koht olnud, kus ma nagu tulen mingi avastuse peale, et kuule, see ütles seda ja ma sain aru ja siis harjadab, ma olen sulle seda 5 aastat rääkinud. Ja see ongi okei, sellepärast, et meil on vaja seda sõnumitoojat siis teinekord täiesti kindlal viisil. Ja vahest on nii ka, et olemegi mingit asja 10 korda kuulnud ja 11. siis maandub on ja. Mis on sinu jaoks kõige suurem selline avastus olnud, et kus teise käest midagi teada saamine nagu on avanud? Kohe, kui mul tuleb konkreetne juhus meelde, siis ma räägin sellest. Neid kindlasti on nagu väga-väga palju olnud. Aga mul tuli praegu hoopis meelde see, kuidas mismoodi me koos oleme ka pöörast pannud nagu, et me oleme käinud eraldi oma teed, aga me oleme koos läbinud sellise üliintensiivse avaliku esinemise koolituse nagu Speaking Academy küll, mitte selles mõttes koos, et me ei ole samal aastal õpilased seal olnud, aga see on siis selline 5-päevane bootcamp, mida teeb Erik Edmits ja see on toimunud Eestis, meie õnneks mitu aastat. ja see on nüüd küll koht, kus sina käisid seal enne. Ja siis ma ei saanud aru, et mida hekki nagu, sa oled 5 päeva seal, elad seal hotellis ja oled seal mullis ja nagu ma ei saa üldse isegi ligi sulle, et mis see toimub seal. Ja siis see, kuidas sa olid ja kuidas ma nägin seda muutust sinus ja see oli küll avaliku esinemise koolitusega tegelikult see on ikka süva eneseareng, mis seal toimub, sest et sellisel viisil nii sügavuti olla selles koolitusmullis sees ja päriselt endaga tegeleda, siis me oleme rääkinud sellest, miks on inimestel avaliku esinemise hirm, kindlasti eelmistes saadetes ka on läbi käinud, siis seal tavaliselt on ju mingid nagu lihtsana tunduvad sellised baashirmud jälle, keegi naerab mind välja ja mu hääl ei meeldi ja äkki ma räägin midagi rumalat ja mis kõik on ja et selle mõtled, et see kõik ära murda, kui palju peab inimeses muutuma, et ta saab sellest välja, et ta julgeb laval ennast väljendada. Ja see on nii suur muutus, et ja mina nägin seda sinu teed kõrvalt ja ma sain aru küll, et midagi muutus, aga seda,
kui sügav see muutus tegelikult on. Ma päriselt sain mõista siis, kui ma ise selle läbi tegin. Mina käisin siis aasta hiljem ja hiljem me siis oleme veel olnud mõlemad seal nagu tiimis ja veel selle mulli sees olnud. Et see on üks huvitav kogemus minu arust minu ja hästi sügav kogemus, mis meil on olnud niimoodi, et me oleme teinud selle läbi nagu eraldi, aga samal ajal oleme teinud läbi ka koos, et me mõlemad teame, mida see tähendab. Ja siin võib olla, ma ei tea, näiteks keegi vallutab Mount Everesti tipu, ja siis võib ka olla, et kaaslane ülimalt elab kaasa ja kõik. Aga mis siis, kui seda päriselt seda kogemust mõista? Me lihtsalt ei saa, kui me ei ole seda ise läbi teinud. Ja see on see, miks paarina neid asju mingis mõttes teha ka koos. Aga see ongi hea küsimus kindlasti selle koolituse, kuna see Eesti mõistes ei olnud soodne koolitus. Et ma mäletan, kuidas minu ülemus oli sellega väga üllatunud, kui ma rääkisin, ma olen niisuguse koolitust ja mõtlesin, kas ma olen segane peast. Aga kuna ma teadsin koolitajat ja ma teadsin, kui häid asju ta koolitab, siis minu jaoks on see küsimärk. Ja siin kohapeal ongi see, kui me eelmises saates rääkisime rahast ja kõik sellest, et kas enesearengus nagu investeerimine, kui me räägime nagu mõned asjad, raamat on 30 €, aga mõned koolitused ole ka 10 000 €. Kas see on üldse mõistlik või? Mis sa ise vastaksid selle küsimuse peale? Jah. Mina vastan ka jaa. Ja see on jälle see koht, et keegi, kes ei ole seda kogenud, ei pruugi seda mõista ja sellega ei ole mitte midagi valesti. Sellepärast, et meil kõigil on omad kogemused, aga seal on vahe. Ja vaata see raha saatest vist see meil jäi välja sealt, et me eelmine kord rääkisime rahast, et kuidagi panustame rohkem, see on mingi inimlik asi, et kas me saame mingid kursused tasuta, igaüks võib mõelda, kui palju sa oled osalenud mingitel tasuta kursustel või webinaridel või oled võitnud mingisuguse kursuse, kui palju sa seal panustad, mõni võib-olla panustab täiega ka, aga reeglina ikkagi pigem seda võetakse natuke kergemalt, vaatame, aga kui sa ikkagi paned korraliku summa sinna alla, siis sa lähed selle tundega, et ma vaatan, mida siit välja võtan. Et see ongi minu arust ka nagu väga oluline selle juures, et kui me nagu investeerime, me saame investeerida aega, raha, kui me investeerime mõlemat, siis see jõuab nagu palju kaugemale. Sest ongi see, sa ei taha ju raha raisata, sa ei taha seda maha võisata. Kuna ma ise nagu ka koolitan inimesi tervise teemadel, pärast seda, kui ma enda tervise elustili korda sain ja nüüd teisi inimesi koolitan, siis ongi sama asi, et nagu mul teed tasuta asju ja siis mõni on tõesti väga õhines ja täiega õpib ja muudab oma elu sellega. Ma käisin kunagi lihtsalt diabeetikute seltsile Viljandis rääkimas ja üks inimene reaalselt muutis oma elu selle 1 tunni ajase vestluse, mis ma esinesin seal. Aga samal ajal inimesed, kes saavad 3 kuuluse programmi tasuta ja siis nagu midagi ei muutu. Mitte midagi ei muutu. Ja siis mis on ka enesearengu maailmas üks suur lõks, mulle tundub, kuhu võib siis see kukkuda, et sa jäädki nagu koolituste sõltlasteks, sa käid koolitusele ja kogu aeg on seal taga see ootus, et keegi teine teeks mind nii-öelda jutumärkides korda. Aga see muutus saab ikkagi tulla ainult iseenda otsusest ja iseenda seest ja see töö tuleb endale ära teha siin. Saa keegi sind ära valgustada või kulviga midagi pähe panna. Millal siis avastasid, et sa nüüd olid muutunud? Et sa rääkisid küll see Speaking Academy'st, et sa said aru, kuidas see nagu mõjutas mind ja pärast ise said seda kogeda. Aga kui sa võtad oma nagu enesearengut, siis kui palju on nagu neid olukordi, kui sa nagu reaalselt saad aru, et sa muutusid. Mitte see, et ma käisin koolitusel ära ja ma ei tea, jätkan oma elu edasi, aga sa käid ära ja sa tõesti saad aru, et sa oled teine. Kindlasti üks on see sama Speaking Academy, millest me rääkisime, sest peale seda mul on täielik kergus astuda lavale ükskõik kus, ükskõik millal. ja selle enne oli seal väga palju rohkem see oleks raadiosõda teinud. No on ju, ja minu podcast sai tegelikult ka suhteliselt sellel ajal alguse. Ja teine koht, kus ma päriselt kogen muutust, nüüd see ei ole seoses ühegi kursusega, koolitusega, aga see on seoses sellega, et ma saan aru, et ma päriselt olen inimesena nii palju muutunud. Ma tulin ära palgatöölt 4 aastat tagasi, võtsin aasta endale, tegin oma ettevõtte ja hakkasin siis oma ettevõtluse asja ajama. Tundus, et hästi ei oska, läksin uuesti tööle ja ma saan nüüd aru, kus ma olen mõne kuu olnud päevatööl nagu hommikust õhtuni niimoodi 9-5, et tegelikult see ei ole mulle. Mul on väga raske seal, sest et see ei ole nagu enam see, ma ei mahu sinna kasti sisse enam ära. Ja see on minu jaoks väga suur ja selline äge taipamine, et ma olen päriselt isiksusena muutunud nii palju. Aga siin kohapeal on hea küsida seda, et kui sa nagu oled küll muutunud, et see ei tähenda, et inimesed peaks kohe palgatöölt ära tulema, kui nad enesearengu tegelema hakkavad. Aga mis mina kindlasti märkan, on see, et inimesed ei ole nõus leppima asjadega, mis neid tegelikult enam ei toimi.
ja see on nagu minu arust väga suur nagu osa selle koha pealt, et kui me räägime sellest nagu investeerimisest, et ühelt poolt me paneme sinna raha, aga teiselt poolt me saame sealt nii palju, et kui me hakkame elu teistmoodi elama ja see ongi minu arust ka see sinu tööle minek on väga hea näide sellest, et miks vabaduse fond on hea asi, ongi see, et sa saad uuesti nagu tulla kergusega töölt ära ja luua nüüd uut moodi elu ja märgata seda muutust. Ja siis selle koha pealt nagu märgata neid, mismoodi see elu kõik kokku käib. Aga kindlasti siin, mis mina näen nagu selle poolt, et kuidas see nagu loob uut elu selle baasilt, mida sa oled õppinud ja kes sa tahad olla. Ja sa saad aru, sa tegelikult ei taha olla see, kes ennem olid. Sa ei taha, see inimene, see, kuidas sa käitusid, see, mismoodi sa eksisteerisid, millist elu, kuidas sa leppisid, kuidas inimesed võib-olla midagi halvasti ütlesid või kui sa enne nagu kindlasti, kui sa oled kunagi alkoholi joomise maha jätnud ja siis kõik inimesed üritavad sind veenda, et sa pead ikka jooma. Sa saad aru, et sa ei taha enam juua. Sama on see, kui sa ei taha enam midagi teha, sa ei taha enam selle palgatööl käia, kui see ei tähenda seda, et sa enam kunagi palgatööl ei ole. Aga sa ei tee enam seda tööd, mida sa praegu teed. Sa läksid tegelikult tagasi suht sama koha peale, et see on nagu see koht, mis mängib rolli selle juures. Näiteks. Ja see alkoholi joomine on muiduks väga hea näide, sest see on ikka nii levinud kuidagi see, et isegi nendes ringkondades, kus nagu võiks nagu arvata, et võib-olla ei ole vaja alkoholi selleks, et lõõgastuda. Ikka on see mängus ja ikka on need samad uskumused seal, et ilma ju ei saa või pidu on ju või reede õhtu on ju või. Ja tõesti selle puhul mina tunnen ka, et ma ei ole enam see, kui ma vanasti jõin väga hea meelega alkoholi ja ma suitsetasin ja mis kõik. Et ma ei ole enam see inimene, kes seda valib. Ja see ei ole, vaata, siin on ka üks hästi siuke oluline koht, kus on see fookuspunkt. Kas ma mõtlen sellest nii, et ma ei taha enam seda vana, siis mul on nagu vastu seis sellele vanale, see on siuke võitlus ja justkui nagu eitamine ka, et see on minus olemas, aga ma ei taha seda. Või on see koht, kus mu fookus on tegelikult sellele, et raks, kui äge on see koht, kus ma praegu olen. Ja ma mitte ei taha seda vana valida, vaid seal ei ole linki, see on nagu Ane selge vesi kukub ise maha. Ja jällegi, kõikides nendes asjades ja kogemustes, mis on enne olnud, nendega ei ole mitte midagi valesti, sest need on olnud selle sama arengu osa. Minu jaoks ka me kasutame minu tervisevaldkonnas väga tihti seda, et see ei ole sinu viga, et sa oled selles kohas, kus sa oled, aga see on sinu vastutuselt edasi minna. Siis seda ma näen kõige rohkem üleüldiselt enesearengu maailmas on see, et kas inimesed tegelikult võtavad vastutust. Sest nagu me rääkisime, et on inimesi, keda näed koolitusel ja ei näe, et midagi oleks teisiti. Ja võib-olla ongi elu väga hea ja kõik on väga tore. Ja võib-olla me lihtsalt ei näe, mis on temast teisiti. See on ka alati võimalus. Et see ongi see koht, kus ei tasu ennast võrrelda, aga tasub vaadata ise endale otsa. Ja see on see koht, kus ma kindlasti näen enda muutust läbi selle, et see enda enesetunne. Nii läbi terviseteemade, läbi Holistic Instituudi ja kõige selle. Ma olen teine inimene. Ma elan iga päev elu, mida ma naudin, mis sest, et kõrvalt vaadates tundub, et nagu ma olen hulluks läinud, mida ma teen. Aga ma naudin seda. Ja seal väga palju on enesearengut seal sees. Seal on kogu aeg pidevat õppimist. Võtan jälgimist uusi projekte, millest mul pole õrna aimugi. Ja ma ei tea, kui see välja viib. Aga mind ei huvitagi see. Sest see protsess ise, et ma saan seda teha, see on see kõige ägedam osa selle juures. Ja minu arust see nagu enesearengus on kõige olulisem ongi, kui me teeme seda koos või eraldi, siis et me teeksime koos seda, et me kasvame. Ja kui me kasvame enamasti ühes suunas on muidugi hea, kui me kasvame erinevates suunas, ei ole midagi hullu, sest tegelikult nagu me korra siin mainisime, kõik suunad on samad, nagu öeldakse, kõik teed viivad Rooma, eks ju. Need kõik suunad on sama ideoloogia peale, need tarkused ei ole midagi uut. Lihtsalt iga üks paneb seda omasse pakendisse samamoodi nagu mina, kui ma nüüd koolitan inimesi elustiili ja tervise teemal, ma lihtsalt pakendan seda teisiti ja räägin seda, mis minu kogemus on, ma räägin seda edasi. Ja mingil määral ma näen ka seda, et kui sa endale ettevõtluskalgu tegelemaks, et sa leidsid coachingu enda jaoks, siis see ka tegelikult tuli enesearengusse, see oli sinu areng, vaata. Aga see ei tähenda automaatselt seda, et see on nagu, et kas see kandub nagu edasi, siis tegelikult su kirg, mis paneb silmas ära, on natukene teine ka. Jaa. Et mis teie teeksite? Kas te nüüd olete inspireeritud asju kaasa võtma, et kui te kuulate, siis kõlage tagasi, kommenteerige, kirjutage meile, et mis küsimused teil on sellega üldse teemadega, aga ka tagasi, et mismoodi teil sellega on, et kas eneseareng on teil igapäevane või see on siuke asi, mida see sõna ise juba tekitab vastumeelsust. Ja saatke meile küsimusi, sellepärast, et siis meil on, millele vastata ja me saame need panna siia meie suhte konteksti ja öelda, mida meie teie olukorras teeksime.
me oleme rääkinud mitmeid kordi meie enda elu eest vastutuse võtmise ja sisemaailmast ja nuppudega tegelemisega, siis kui tume see sisemaailm meil inimestel tegelikult on ja me peame selle kogu aeg tegelema? No mulle tundub, et see kasvab niimoodi välja meist, et ei saa seda enam ära peita. Minu kogemus on see, et see tuleb mu igapäevaellu. Ma võin olla närviline, kuidagi plahvatada kergesti, lühikese süütenööriga olin kunagi hästi sageli, ma kuulsin seda väljast inimeste käest. Ja see tundus tõesti õudne, sest ma mäletan, et minu kõige esimene enesearengu kogemus oli rännakumeetod. Ma kuidagi pooljuhuslikult tuttava kaudu sinna sattusin ja ma tõemeeli kartsin sinna minna, sest ma kartsin, et ma teadsin, et seal millegi enda sees millegiga tegeletakse ja ma kartsin, et see, mis minu sees on, see võib olla nii kole, et see ei meeldi mulle. Ja kuidas sinu aeg nagu see, nagu enne kui mainisime, et lapsepõlv ja kõik muud asjad, mis me oleme pidanud sealt seda taaka vabastama ja kõike seda, et miks meie sellega üldse tegeleme? Nagu miks peab sellega tegelema? Ja miks üldse taak on? See on ka hästi levinud, mida öeldakse, et oi, see on nii raske ja mis kõik on, aga tegelikult see on alati meie enda valik seda kaasas vedada, mis iganes siis meil see nii-öelda koorem on sealt mingisugusest lapsepõlve või nooruspõlve kogemusest. Aga kui me enesega ei tegele, siis ma saan aru, et pole seda kohtagi, et tuleks üldse võimalus kõne alla minu jaoks, et ma võin ise siin valida, vaid et ma olengi see vaene ohver, minul oli nii, lapsena oli, ma ei tea, sain peksa või keegi kuskil tarbis alkoholi ja nüüd ma pean selle pärast terve elu kannatama. Siin on ka päris huvitavaid enesearengu erinevaid ju õpetajaid ja eks need õpetajad on ju ka eraldi teema, et päriselt nagu, see on küll nüüd soovitus, et vaata, kelle juurde sa lähed, kelle kursusele sa lähed, mida ta ise teinud on ja eelkõige, kuidas ta ise elab. Et kui ikkagi saad aru, et mingi kala on, et lubatakse reklaamis ühte, aga inimene oma olemuselt kuidagi on nagu hoopis midagi muud, et siis võib-olla ei tasu valida. Aga nendes kogemustes, kus mina olen konstellatsiooniga hästi palju kokku puutunud, see mind on huvitanud ja ma olen sealt ka palju saanud enda jaoks, miks mina pean sellega tegelema, et see on ka üks natuke selline lõksukoht, et võib-olla on kusagil õpetajaid, koolitajaid, kes ütlevad, et sa peadki seda tegema, sest sina oled nüüd siin selles oma suguvõsa liinis kõige teadlikum ja sa pead siis kõikide teiste eest ka kõik asjad ära lahendama. No mina seda päris nii ei näe, mina näen, et me teeme ikka asju siin ainult selle iseenda kogemuse pärast. Et see ei pea kuskil midagi puhastuma või koolituma või protsessima selleks, et su ammu lahkunud vanaema hingel oleks kergem, et meie oleme siin ja praegu ja see on meie ema, küll meie elu, et küll ma näen, et oma laste jaoks et kui miski on selline, mis mõjutab näiteks minu last, ongi see sama minu igapäevane käitumine, mul on, ma ei tea, äkkviha näiteks või mis iganes on ja ropendin koole palju. No siis tasub seega tegeleda sellepärast, et mu laps saaks kasvada nagu mõnusamas ja paremas ja toetavamas keskkonnas. Aga sinu jaoks? See küsimus oli? Mis on see, mis on inimeste sees nii tume ja miks meie siin just peame sellega tegelema? Minust kõige parem on alati seda nagu öeldud, et see on tulevaste põlvede jaoks. Kuigi minul endal nüüd lapsi ei ole, et siis nagu ongi see, miks ma siis tegin seda. Aga mis mina olen aru saanud, on see, et kunagi keegi nagu jagas seda, et kui ta alkoholi tarbis, ta arvas, ta näeb värvilisi pilte. Ja pärast oli välja, kui ta alkoholi joomise lõpetas, siis oli maailm palju värvilisem. Ja mina näen sama asja, et kui mul seda tumedust on sees nii palju ja vahet ei ole, kas see tuleb lapsepõlvest või minu jaoks on see väga palju mu enda genereeritud kooliaeg ja sealt edasi, siis ma näengi elu mustvalgena. Kogu aeg kõik on hallides toonis, kogu aeg on tume, ma ei taha eksisteerida, ma ei viitsi sellega tegeleda, kõik on nõme, see ülemus on nõme, töökaaslased on nõme, kaaslane on nõme, kõik on nõme. Aga see tegelikult tuleb sellepärast, et sa seest oled nõme. Sa olid sellises kohas? Ma olin sellises kohas, see on minu elu. Päriselt sinu lugu? See on see, kuidas mina elasin, ma elasin niimoodi, kus ma iga hommikul igal õhtul ma palvetasin, et ma hommikul ei ärkaks. Mis hästi ma jumalasse küll ei uskunud, aga ma ikkagi nagu palvetasin selle pärast, et ma ei tahtnud elada. Päris noor inimene? No alates 11-aastaselt kuni põhimõtteliselt 28-aastaseni. Et see minu teekond nagu selles suhtes, et jah, ma kunagi ei jõudnud enesetapuni, sellepärast, et ma tundsin, et see mu vanematele natukene räige nagu teha neile seda, mida nemad siis arvavad. Aga see ei tähendab seda, et ma nautsin elu.
ma kogu aeg mõtlesin, mida ma siin maailmas teen ja kõike seda, et sellest loost ma olen ka rääkinud julgusvalide muutus podcasti esimeses osas, et mismoodi minu nagu elu nagu loonud on. Aga mida mina näen just oligi see tume hall elu. Ja kui ma hakkasin selle enesearenguga tegelema, kui ma hakkasin esimese raamatuid lugema, kui ma hakkasin avastama seda maailma, et kus ma nagu reaalselt lugesin raamatu, mis on nagu, ongi nagu enesega tegelemine, siis hakkasid väiksed valguskirjad tekkima. Ja siis hakkasid järgmised tekkima ja siis ma käisingi, minu esimene suur samm oli Tony Robbins'i sündmus, kus ma algul esimest korda ükski käib, ma olin päris mitmele käinud seal. Aga selle koha pealt siis nagu saingi nagu väikse, natuke suurem väiksikiri tekkis. Ja siis vahepeal läks uuesti kinni tagasi, sest see tundus, et kõik on nii mõttetu, sest jälle elu tuleb vastu ja vajutab neid nuppe ja kõike muid asju ja seda ongi siuke tunne, mida ma siin üldse teen, nagu miks ma üldse nagu näen vaeva. Kui sa mõtled, et kes sa siis olid ja kuidas sa elu nägid, siis kuidas sa kujutad ette, et sa oleksid olnud suhtes kaaslane? No ma olin seal hetkel, ma arvasin, et ma olen kõige tähtsam, ma arvasin, et kuigi ma üritasin kaaslasest hoolitses, ma sain aru, ma tegelikult tahtsin teda nagu omada, mitte sellepärast, et kuna ma olin ka selle koha peal, kus ma olin 28 aastane ja ma esimest korda on elus suhtes. Et kui me kunagi seksi osani jõuame, siis me saame rääkida sellest. Et selles suhtes nagu see oli nagu minu jaoks see nii oluline lihtsalt, mis sest, et ma nagu andsin alla kõik nagu need, mis mina arvasin olulised. See oli polügaamne suhe, ma olin teine mees selles suhtes. Muidugi see suvegi lõpuks lõppes, sellepärast ma sain aru, ma ei taha olla teine mees, ma tahan olla ainus mees suhtes. Ja see tähendab seda, et ma ei saanud nagu tähelepanu ja ma tahtsin kogu aeg tähelepanu saada ja kõik seda ma nagu üritasin kogu aeg nagu ennast arendada, sest ma olin juba enesearengu teele astunud. Sest enne enesearengu teed ma ei olnud ühegi naisega sattunud suhtes ei kooli ajal, mul ei olnud mingit romanssi ega midagi. Aga miks? Kuidas sa praegu tagasi ootad? Mis sa arvad, miks see nii oli? Sest ma ei osanud, ja siis see, kuidas mind põhikoolis kiusati, tekkis olukorra, kus ma ei sallinud inimesi. Ma läksin gümnaasiumi enda peas mõttega, et mul ei ole teisi inimesi vaja. Neil on mind vaja, küll nad siis räägivad minuga, et siis ma saan inimestega rääkida. Aga need inimesed, kes näiteks on sellises kohas, ongi mingit laadi depressioon, on päris nagu raske koht, kus olla, siis on seal üldse nagu lootuskiirt selles mõttes, et leida esiteks enda kõrvale keegi ja kuidas siis selles suhtes nagu päriselt nagu paarilisele midagi pakkuda, olla see teine pool siis nii-öelda sellest suhte dünaamikast, et sinu kogemuse pealt, et kuidas sa näed, on see üldse võimalik? Ma ei taha kedagi nagu hirmutada, aga see minu kogemus on see, et ühes raamatus ma lugesin ka seda asja, et kui me oleme katkine ratas, et neid elurattaid oleme kõik joonistanud, kui ebaühtlasena kõik need, kui meil on 2 katkis ratast, siis nad saavad kokku, nad ei tee kokku ühe terve ratta. Et selles suhtes see, et sul on vankril 2 katkis ratast, ei tähenda, et see vanker paremini veereb. Ja mis mina nagu näen, mis ka tegelikult sinuga suhtesse saamine, siis tegelikult sellest loost me ei ole väga rääkinud, on see, et ma tegelikult ühel enesearengu koolitusel, siis pärast siis 2 aasta peal, ma tegin otsuse, et ma tahan suhtes olla. Et see muudab minu elu paremaks. Ja mitte sellepärast, et see suhe muudaks minu elu, et mul nüüd naine teeb minu õnnelikuks, vaid sel hetkel jõudis lõpuks mulle kohale see, et see, kelleks mina pean muutuma, arenema, et ma saaksin olla selles suhtes, nagu ma tahan olla, see muudab minu elu. Ja järgneva 2 kuuga ma reaalselt nagu ma ei saaks öelda, ma muutsin ennast väga palju, aga ma muutsin ennast piisavalt, et saada sinuga selliselt kokku, et minna sinuga jalutama, et minna sinuga esimesele kohtingule, et see, kelleks mina pidin muutuma ja selleks läks 2 aastat enesearengut, et kui sa oled hetkel sellise koha peal, kus on nagu raske, kui me teeme siin suhtsaat, aga võib-olla kui sa oled ka vallaline ja kuulad seda saadet, siis tegelikult kõige olulisem asi, mida mina näen suhtesse jõudmise eesmärgiks, on olla ise see inimene, kellega tahetaks suhtes olla. Ja kellega sa ise tahaksid suhtes olla. Ja kui sa saad selleks inimeseks, ja see ongi enamasti minul käis selle enesearengu ja sealt edasi on see enesearengu ainult kiirenenud, sellepärast, et ma tahan iga päev sinuga suhtes olla. Mitte ainult nüüd ma saan sinuga suhtes ja mingi hetkel ma andsin sulle ka sõrmuse ja siis me abiellusime ja töö tehtud. Ei, ma tahan iga päev sinuga suhtes olla, mis tähendab, pean iga päev olema see inimene, kellega ma tahaks suhtes olla. Ma pean iga päev olema see inimene. Ja mitte see, et see oleks raske töö, vaid see ongi lihtsalt see, et ma tahan olla see inimene ja ma olengi see inimene. Ja tänu sellele, et ma olen kasvanud sellise inimeseks läbi enesearengu, on mul nimeline suhe. Ja see ongi see koht, et kui sa teed oma ratta korda ja sa leiadki seal teisi inimene, kellel on rattas korras. Ja ma ei saaks öelda, meie rattad olid perfektsed, kui me kokku saime, aga nad olid ümmargusemad, nad olid töötavamad
ja kõige olulisemalt, me saime aru, need on 2 erinevat ratast. Sest väga tihti inimesed, kes satuvad sellest tumedusest suhtesse, nende rattad nagu muutuvad siukeks, tahavad kokku sulanduda ja siis on tegelikult veelgi raskem selle koha pealt. Et see on see koht, kus nagu kaotatakse ennast suhtesse ära, et enam ei saa aru, kus on ühe pea lõpeb ja teise jalad algavad nagu piltlikult öeldes. Ja sellepärast eneseareng minu arust ongi nagu ka suhte kontekstis üks olulisemaid asju, sellepärast et kui me tahame elada ägedat paari elu, siis me peame ise elama ägedat elu ja selleks, et ise elada ägedat elu, me peame olema selle kohal, kus meil on äge elu. Mis on see äge elu, see on loomulikult iga ühe jaoks ju erinev, aga see on, ma tooks siia sisse selle noodi, et see on see, kus sa päriselt iga päev ärkad üles ja sa oled nii õnnelik, et sa elad ja sa lähed igale päevale vastu elevusega ja ootusega, sest see enamasti koosneb sellest, mida sa päriselt nagu teha tahad ja nendest inimestest, kellega sa päriselt koos oled, et mina tunnen ka seda, et üks minu selline enesearengu nagu selline drive või selline taustaliin on see, et ma tahan olla iga päev parim kaaslane iseendale ja sinule ka. Ja jälle see on see sama koht, et olen see, kellega ma ise tahan suhtes olla. Ja mul on väga raske suhtes olla nõme, sellepärast, et sina oled nii kuidagi teadlik ja kohal ja ma saan ju ise ka aru, et see, tõesti, mille kohta ma ütlen nõme, ma ei tea, karjuda või uksi paugutada või siis meie mõlemad teame, et see on lihtsalt mingisugune vaht, mingisugune emotsioon, millega saab lihtsalt tegeleda selle asemel, et seda teiste peale välja valada. Aga kas sa usaldad, et kui sina võtad otsuse enda elust, et siis ka partner võtab vastutuse või sa tunned, et sa pead vahepeal mingi järgi aitama? Et ma nagu ka, et kuna sa ütles, vaata, sina läksid enne holistikasse, mina läksin järgi, et kas sa nagu tunned, et me oleme ka siin vahepeal nagu arutanud, et sa oled käinud nüüd aasta aega ühel kursusel, kus sa vahepeal oled ka kommenteerinud, et väga hea oleks, kui sa käiksid, et sa läksid ka samas sõnavaras, et see on see koht, kus jälle tuleme tagasi koos või eraldi teemaks, et see sõnavara, et mismoodi me räägime, kuigi me tegelikult sisimas teame, et kõik need samad ideoloogiad ja filosoofiad on samad, siis see sõnavara, see pakend on erinev. See on nüüd küll see koht, kus ma võin käsi südamel öelda, et ma ei tunne, mitte kunagi pole tundnud, et ma pean siin kuidagi järele aitama või üldse aitama või kes on ees või kes on taga ja kes on järel. Aga mingites kohtades ma kindlasti tunnen seda, et ma tahaksin, et me teeksime seda koos, käiksime seal koos, aga kui see hetkel ei ole sinu kutse, siis ma mingil juhul ei hakka suruma, et sa pead tulema või praegu peame minema koos, vaid minul on täiesti see on jälle see usalduse koht, et ju sa ükskord sinna jõuad, kui see on sinu jaoks, aga võib-olla ei jõua ka ja vahet ei ole. Sellepärast, et see, mis meil omavahel on ja kuidas me kumbki siis oma mingit, mis tahes radapidi on ja valime kasvada, areneda, siis vahet ei ole, mida sa täpselt teed või vahet ei ole, mida mina täpselt teen. Nii kaua, kui meil on koos tore ja siis ongi kõik olemas. Sina? Mina ei tunne, et ma üldse saaksin, et ma pigem vahepeal tunnen, et ma olen nagu tagaaja rollis. Aga see ongi see koht, et tegelikult siin ei ole midagi taga ajada. See on lihtsalt teekond ja see teekond kestab ja väga tihti, kui ma oma klientidel tervisest räägin, siis ongi sama teema, et kui me teeme mingit terviseprogrammi, et millal see läbi saab. Terviseprogramm saab läbi siis, kui sa sured. Ja mida paremini sa seda programmi teed, seda kauem sa elad. Et selles suhtes, nagu kui sa tahad võimalikult lühikselt sa saada ja sama tegelikult on üleüldse eluga. Mida ägedamat ja paremat elus elad, seda kauem sa seda elad. Ja siis tekibki olukord see, et nagu sa näed vaeva selleks, et veel kauem vaeva näha. Aga kui see ei olegi vaev, siis ongi elu palju ilusam ja lilelisem. Ja kui sul on küsimus, et mis asi on äge elu või millest te siin räägite, siis vaata, mis paneb sinu silma särama. Mis on see, mille pärast sa tahad hommikul üles tõusta ja sa ütled, yes, täna on 3 punkti. Aga mis sinu jaoks on äge elu? See, kui ma olen vaba. Ma lihtsalt nii toodud naudin seda vabadust. Kas või see kõige baastasandi vabadus. Mul on käed ja jalad terved. Ma saan minna uksest välja õue, siis kui ma tahan, lihtsalt kõndima. See on vabaduse tunne. Rääkimata kõigest sellest muust, mis siis edasi tuleb, et kus ma olen rahaliselt vaba ja ajaliselt vaba ja meie suhtes ma olen täiesti vaba. Ma olen täiesti pühendunud meie suhtele. Ma valiks ühtegi teist meest praegu oma ellu. Ma isegi ei näe neid. Inimesed on sootud ümber minu. Aga ma tean, et see on vabadus, on ka see, et ma võin alati valida uuesti. Ja see toob kaasa ka vabaduse valida igal hommikul jälle uuesti sinuga koos olla. Ja mina valin sind. Aga mida sina valid, kuulaja, kallis kuulaja? Mida sina valid oma elus ja mida sa tahad rohkem valida? Mida teie teeksite selleks, et ennast paremini arendada, veel käilemat elu elada ja luua just selline äge elu, nagu see sinu jaoks saab olema?
me räägime jälle uuel põneval teemal järgmisel laupäeval. Aitäh, et sa kuulasid meid ja kohtume jälle. Kohtume järgmine laupäev kell 11.